Nyob zoo cov phooj ywg nyob saum huab saum cua, hnub no kuv coj nej mus saib dib co kab dab tsi los txog ya txog peb tej teb chaws no lawm tiag tiag. Yav nram ntej ub tsuas pom haum mab haum puag nrom tus tej zos xwb, hnub no ya txog yus zos lawm tiag tiag li na. Cov no na, cov no lawv hu tias tes kooj dab tsi, kooj ntuj fab tev lam. Peb tab tom tuaj ntes ntag. No thiab, no thiab, ib tug rau sab tod lawm na. Nej saib seb mas, los ntawd na, ya cuag no na, nej saib seb mas, kuj tsis coob thiab. Nyom tsis coob heev li yom. Tab mas yog cov no tsuas yog los tso ntsib leej twg daim me teb lawm xwb mas, kua muag tsis los los kua ntswg yeej hlauv ntag. Hmo no peb yuav tuaj ntes cov no na, yuav tuaj ntes cov no coj mus kib noj. Yus ces tsis muaj nqaij ces lam tuaj. Ub, nej saib seb los tiag tiag, ya ua npoj ntws li no xwb. Tsis coob heev yom. Li no xwb ces puas txaus ob pluag cov phooj ywg. Peb tuaj qhaum xab thiab ib chim thiab yuav vam lub tswv yim ua cas thiaj tau noj na. Lub ntuj ntxhoob thiab es tes poob poob nag thiab es. No, cov kooj no kuj ya tau deb, ya ib lwm no mas kuj mus tau ib kais xuv tej mam li tsaws na cov no na. Me me xwb, ntawm lawv peb plaub caug mas tsis tsawg. Nyob rau sab puag tod lub hav ntxhov li ntxhov xwb, li tsis laib mus lawm cov phooj ywg. Peb plaub leeg no tuaj tseem tuaj saib saib zoo cas xwb. Dej zaug no mas ntshe yuav ya no puag tid mam li mus ntes ib lwm tid, ya ntes tid tag ib lwm mas ya puag tim ub thiab mas yuav ntes ob lwm xwb mas nplaig hlauv kiag ntawd. Ya nqe taug no dua nrad lawm cov phooj ywg. Nyuaj siab na, xyoo no yog xyoo nyuaj siab ntag na. Lawv yog noj ib hmos rau hnub lawv pw xwb os, ib chim lawv mam rov qab noj na.